Әйдәңе танышайык. Мин Арыслан. Мин Нәмилә. Мин Эсенур. Мин Кайсар. Мин Заһир агай булам. Заһир Зайнетдин. Агай, һин артист булырга бәләкәйдән теләнәңме? Мин артист булырга бәләкәй сактан хыялландым. Мине атайым бәләкәй сактан ук бигергә өйрәтте, йырларга өйрәтте, курайда уйнарга өйрәтте. Шуңа мин бәләкәйдән хыялландым артист булырга. Агай, һин ничә яшында бирергә өйрәндең? 2 яшымдан алып, мине атайым бирергә өйрәтте. Үскәс инде Стәрлетамак бию театрында биюсе булып эшләдем. Һеҙҙең нинди һөнәрҙәрегеҙ бар? Шигырь беләм. Шиғыр беләңме? Әйҙә һөйлә. Рәми Гарипов, башҡорт теле. Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡортондай аңйыям. Янында йәнле анйыларҙан ҡуш еҫле бер кәрәҙ ҡоям. Шуға мин беләм тел ҡәҙерен. Бер телдән дә телем кәм түгел. Өслө лә ул, бай ҙа, яғымлы ла. Кәм күренә тиккән халҡым теле миңә, хаҡлыҡ теле. Унан башҡа минең илем юҡ. Илен һөймәҫ кенә, телен һөймәҫ. Иле юҡтың ғына, теле юҡ. Ай, афарин! Ҡайһылай рухлы шиғыр ятлағанһың. Мин үҙем менән бер нисә музыка ҡоралын алып килдем. Уйнап күрһәтәйемме? Әйе! Беренсе ҡорал ул да булһа ҡумыҙ. Рәхмәт. Һәм дә тағын бер музыкаль ҡорал, ул да булһа шундай һыйыр мөгөҙөнән эшләнгән инструмент. Ҡыҙыҡлы ғына тауышы уның ошолайыраҡ яңғырай. Рәхмәт, рәхмәт. Шундай ҡыҙыҡлы тауышлы. Бигерәк тә балаларға оҡшай. Һеҙгә оҡшанымы? Әйе. Һәм тағын бер ҡорал, ул да булһа инглиз инструменты tin whistle. Беҙҙә флейта тип йөрөтәләр уны. Киләһе музыкаль инструмент, ул да булһа башҡорт халыҡ ҡоралы ҡурай. Ҡурай, афарин. Мин уның тауышын беләм. Беләңме? Мин дә беләм. Афарин. Шулай булғас, мин һеҙгә ҡурайҙа башҡорт халыҡ көйөн ҡарт байыҡты уйнайым. Шулай. Һинден дә әкиәт һөйләйһең. Мин хәҙер һеҙгә «Һыуыҡ менән һалҡын» тигән халыҡ әкиәтен һөйләйем. Киң яланда ағалы-энеле һыуыҡ менән һалҡын йөрөйҙәр ди. Уларға былай икәүҙән-икәү эшһеҙ йөрөүе күңелһеҙ булып киткән. Һыуыҡ ағай, былай юҡты бушҡа уҙғарып йөрөгәнсе, кешеләрҙе өшөтөп алыу яғын ҡарарға кәрәк ине, ти һалҡын. Һыуыҡ быға риза була. Бөтә яланды ҡар баҫҡан тигән ул. Бында кеше фәлән килеп сығыр тип уйларға ла ярамай. Яланда бейеп йөрөгәнсе, киттек урманға. Унда ҡыҫыҡ булһа ла күңеллерәк. Һалҡын менән һыуыҡ йүгерә-йүгерә урманға табан китәләр. Урманда улар оҙаҡ ҡына шаярып йөрөнөләр ди. Бына яҡында ғына ҡыңғыра тауышы ишетелә. Бер бай ҡаланан ҡайтып килә икән. Шунда уҡ тиргәнгән тауыш ишетелә. Быныһы урманға утынға килеүсе ярлы бер кеше булып сыға. Уны йүгерек аттар һиккән бай санаһы ни менән ҡолатҡан.
Теге кеше шуға тиргәнеп калган. Шул ердә һавык менән халкын эште бүлешә башлайлар. Кем кемде өшетергә тиеш. Мин ярлы кешемен эшеттермен инде ди халкын. Ни өчен тиһәң, уның тун дигән нимәһе иске. Өстәвенә ямалып беткән. Бур киләбек искергән. Аягында ла сабатагына. Ә һин инде агай минән көстөрәк. Бай артынан үзең югын. Һин яшерәк шул әле, тине һавык. Белмәйһең. Ярай, һинеңсә булһын. Кит әйдә ярлы артынан. Ә мин инде байды өшетеп карармын. Кис менән яланда осрашырбыз. Һыдгырышып исәнләшәләр дә китәләр булар. Кояш баю менән улар осрашкандар ди. Эшләгән эшләре турында һөйләшә башлайлар ди. Мин байдың үдәгенә үттем, тешен тешкә тидердем, калтыраттым, тине һавык. Бер дә ышанмайым, тине халкын. Ул бит йылы тун эсендә. Бүркелә ниндәй, быймаһыла дигән. Һавык үзенең эше уңышлы сыгыу турында мактанырга тотынды ди. Бер ни дә түгел ул миңа, дип әйтте ди. Байдың туны эсенә инеп алдым да, быймаһына тулдым да, һелкетә башланым. Сыдап кына тор. Тынын курып барам уның, танавын сымтыйым, битен тешләйем, үрһәләнде байым. Кайда керер урын тапмай. Ә һин теге ярлы кешене биеттеңме һуң? Юк, үземә бирергә туры килде. Биетте тиһең әле. Тукмап мәсхәрә итте үземде, тине халкын. Нисек улай? Шулай инде. Ул урманга утын кыркырга килә ине. Юлда уны сымтый башладым. Исе дә китмәй исмаһам. Итмәһә тиргәнгән була. Асуым килде. Тегене ныграк кура башланым. Ләкин был рәхәтлек одакка барманы шул. Урманга ингәс тә бер урынга туктаны ла, санаһыннан төшеп, балтаһын алды. Бына мин әйтәм хәзер танытайым инде үземде. Тулып бөткән тун эсенә кердем дә тегене өшетә башланым. Ә ул балтаһы менән киләнеп агаска саба башланы. Күтәрелеп тә карамай, тапсыктары гына сырылдап уса. Утынсының өстенән йылы бау күтәрелә башланы. Тун эсендә миңа көн бөтте. Аптырагас тышка сыктым. Ни эшләргә инде, дип уйлап торам. Ә утынсы балтаһы менән саба агаска. Карап торһам, теге тун дигән нимәһен бөтенләй юк халып ташланы. Шатланып киттем. Күрһәтәйем әле үземде, дип уйланым. Мин шул кыптыр тун эсенә инеп алдым да, кабык кеүек итеп катырдым үден. Утынсы эшен бетергәс, тун эргәһенә килде. Тунының шыкылдап туңганын гына һиҙеп калды ла, таяк менән туҡмарға тотонды. Таягы гел миңә төшә, түҙер хәл калманы. Ә утынсы тиргәнә туҡмай да туҡмай. Көскә сығып ҡастым тун эсенән. Әле лә бына бөтөн тәнем һыҙлай, дип зарланды халҡын. Бына шунда әкиәт. Бик ҡыҙыҡ әкиәт, рәхмәт. Шулай итеп, эш яраткан уңған, яратмағаны туңған, эйеме? Ә хәҙер инде хушлашырға ла ваҡыт етте. Хушығыҙ!